Kenesi Arman Aşa. Aşa. Aşa көңіліңіз қалай? Күшті, керемет. Арманға не тілейміз? Қиын болған деп тұрмай. Әдеттегідей сәттілік. Аха. Сенім. Аха. Және аяғымен, қолымен жақсылап тұрып ұстасын мына. Аха. Сиырды. Мүйізді сиырды. Мүйізді бар сиырды. Жақсы, жайғасайық. Арманға кішкене ыңғайлы секілді. Арман дайын болса. Аша дайынсың ғой. Бір, екі, үш, уақыт. Махаббаттың жазылмаған заңы. Махаббаттың жазылмаған заңы. Жол бұралаң, сезім тура, ой тура. Жол тура. Сезім тура, ой тура. Сезім тура, ой тура. Жол түскен соң болмаз. Кейін қайтуға. Кейін қайтуға. Сүйген адам сезім үшін бақытты. Сүйген адам сезім үшін бақытты. Болмайды оны бақытсыз деп айтуға. Болмайды оны бақытсыз деп айтуға. Өте тамаша келе жатыр. Бұл жайлы көп мұңдаудың. Бұл жайлы көп мұңдаудың. Бұл жайлы көп мұңдаудың. Не орны бар? Не орны бар? Жандар да бар. Жандар да бар, пәк сезімді қорқылар. Пәк сезімді? Қорқылар. Қорқылар. Махаббатты үйлену деп ойлайды. Махаббатты үйлену деп ойлайды. Ойлайды. Құдіреттің қынын білмес сорлыға. 27 секунд! Тамаша!